Beroha ibadi hamu amang boro nami Ya, betul lang. disorro do ami kuduran di hula-hula muna marga tapa marga Ya, betul lang. ang aradi hamu amang boro asoro kami Betul lang. dapat kamu Sorro dohami kamang boru honoran mi hula-hula lumobi mana kapaniran nami do boru bere di poparan do punami siraja tabdatu. Ya, betul lang. Di bawah kami do dison boraspir so gatine memang ludu. Asa pir matutu akaparto dio muna pinukan ni ulaut tadi bagasa disadario. Asa pasahat kami do boraspir tuamu akamang boru nami asa lusiruan non pasahat kami boraspir berlanjut maka ulaut. Amar promosi nami. Berapa kami? Liga-liga tutur Siboro asa sisa ada pagkalong na kita di musika. Di hamu aman nami promosi. Nanay pasahat ko para sa mami itu amang boro nami so sikap ni memang nudu. Asa manudu matutu orang yo kujuluano dia kapar ngulu di paparan ni amang boro nami. Di jalani amang promosi nami. Asa pasahat kami para spiritual itu amang boro nami. Makanya promosi kau partu. Pasahat kami boras spiritual muna atahonom matutuha tanina tua-tua asa firma poki bahul-bahul mapasalongan firma tutua kapartor diomu luju-luju mana ngaka pangomongan batu sawani mamang boru ala risdo kami mabuah boras spir horok-korong nyaka hula-hula saluhuna pasahat kami mah tuak kaligal-ligal tutur Anggidori si Boro, si sadahata mami, alai do bona tulang, ami do bona tulang, hami do tulang. Sadai mah hatami boras tirsia tulang do bona tulang. Mau lihat? Mau lihat? Song-soni lang ami tulang muna. Si Boro manang tugas si Mamora. Jadi tulang kami. Tung soni pinakin membro ni kay Nata, boras tir. Son dati ni naman dito. Sa asadabon soni nun ito tua asapin po. Lord baru mapasalongan. Firma to kita saluna jomong-jomong manang akabanguan. Batututulan rodo hahadoli dumanang anggidoli nami dong at tubo nami siya po napasugit manang siya sungaluba. Oh, lo tulang. Asa upasahat kami do tuwa para doli nami yon ay son na si Holdor arohan mo apigin suara. Pasti. Asa hukay na magtangi-tangihan ya.
Namudarin ang guru watu muli jalarin ka kita makalaray di Nagaria Raja. Alhamido tulang ani bona tulang Olo tulang. dipanggil kami si sada pagbela. Nah itu ang guru Olo tulang. Olo. alay sa borino namang guru so hui guru mau. Hui ngo purani opung nahina. Molo iba dulu pergilengon itu bendera tuh kita dua padurot kalau ada dua unang gak bisa wanita pergileng hui ngo purani opung itu among boru Kami mau Jadi- tulang. ala dua pangkorao maamin ng ngayon alay perjolo ma siat tulang Olo tulang. las marohan yang boru namin manang nasa mo dia benon hapal na do tibis na among boru las marohan ikaging muna ng perdi muna Olo tulang. Dito ma pinoperni ang boru namin on Riz masadagi Mau lihat itu tulang. perpunguan ma papu siya anak Olo tulang. perpunguan ma papu siya boru Sia tulang. sada ma papu si Gonggoan 10 tulang. jadi ala sa tulang no kami naroon ang boru Jadi tulang. itangi kami nakinig sa pulusada ma hasida amang boru namin on na martinudohon idua na boru namin do na mariboto Olo tulang. Riz masadabi Berarti gani 20 20 sada 20 sana. sada ala takas favorite kami ang boru bigap kamu marsipaw na yun yan Jadi tulang di gani. nomor nomor tudo nomor kudisu sada matuha muna bersinawi Mau lihat itu tulang na burju. so ni merong rana ang boru asa mo mamarsiaturak berisam muna alani pasok-pasok mami tu ang boru namin bayan mo dyan musik na edini step by 2 mabay ang permusik namin Pagkain pesta bermain di Karina Lobo Sarani roha nasa jari Marsioli yang pernah di Panoha Baile ketika dia goda Margani Paruda Tungga sojari Marsioli yang Sarina goda Margani Paruda Tungga sojari Marsioli yang Kasihnya seperti sunat, kasihnya seperti sunat di hatiku. Saya mau mengikut Yesus, saya mau mengikut Yesus, saya mau mengikut Yesus selamanya. Saya mau mengikut Yesus, saya mau mengikut Yesus. jadi mga sangat maham itu ligat-ligat tutur ang kidunin namin markas Lora ang kidunin namin ulus pa sa buwan tulang mahami sa nari mo siya ang boru Jadi tulang. Jadi. alay monodumpen no soni ang boru pasanggo mo ni kami Olo tulang. las maruhani nga muna ang boru namin Olo tulang. jadi molo sa perpunguan ma siyan anak ni abang boru namin opung goldo Gondo. sada sada maperpungot tu anak na Olo. Pertemuan. perpungot tu boru na Iya. Masuk. Si borong sudah dekap. sada maperpungot tu pahopto siyan anak Papu. Iya. Angin si Gondo. perpunguan pahopo siya boru sada Pertemuan siapa pengurus sana? Iya. pahopo pangkuari Papu Pangkuari. Gondo.
Victor ala mo na tulang naman namin naroon. Ano po? Perpunguan ma tu awang boro namin wag na bertinuluhod. Iya, babat ka na marang-marangi. Dirok kopukta. Perpunguan ma masih itong sa rati mo daw na. Iya, tui bodona. Marsujura kamu. Opuk. Mo sa isang layo kitang boro ala mo na tulak namin naroon. Iya, Perpunguan masara tu opung ni amang boro namin na maramarangi. iya. Apa ni bisa? Tu boto ni nasida. So ni amang boro. Makabali ang nomba sa ni makabali ang boro. Di pinasa matu perlekan tutur kami ang idori nami markasi boro. Mapapikyan nun, tirami tulang muna si Moro. Dami tulang. Dari Malaysia kami sa pagpiak ni Ulos Tohonan, siya kami tulang muna si Moro sa ulama sa baga tanghamen. Dami tulang matang-tangnya kita. Tubuh ni lain namanya itu Dami tulang. baru tu pahau panggar saja. Walu. Ratul. Pahau siang anak perpunguan saja. Sia tulang. Pahau perpunguan mah pahau siang bom. 10 tulang. Nama Hamaraki, nama Tinodon, nyon, berenamion. 10 syarat tulang. Dan garuk tu lagi saya bi. Oh, 10 saja, kami nak 10 lah. Oh, Sama 10. 20 syarat tulang. Baru tu baju kedua ni hasil tu. Pai dua ni asu itu 22 tulang. Baru tu bere ni. Tu bere ni Papa Namyo. Allah. Oke, 20 tulang. Baru tu ibe berena. Tu ibe bere na 24. Martang-tangnya kita. Apa Asal roman bersih bisa? besi. Ya. Baru Ibe bere na. Nah, baru tu parsau masih ada. tu per saut berarti 25 tulang. 20 pak. Oh, 20 Pak. Ya, 20 Pak. Oh,
Ulos nomor tohonas yang kami margasi boro asa sutitik na nasi gopak ulang-ulang pengaruh na tungsoni pe ulos nomor tohonan na boy pasar kami tulang mo na sa siboro sa itu ata natotong na Mau manasay ya, deh matulang mau ya deh. Daga sa tikyo sa mamang porunong ay tugunan ni Ari. Ya, tulang gabe. Molos yan po na ni Ari, tersongonom ma panordana, taringon di ulos. Ya, tulang. Dito ma, yan akon ni pahompo namin ng barudong golon. Gabe. Christmas sa dabi. Punguang ma, tupahompo siya nanak. Gabe. Punguang ma, tupahompo siya boro. Siap. Sa ada mamuse tupahompo si Bongkoa. Satu sada. Punguang ma, muse tu pahompo namin na Martino Dohon. Satu sada. Penguang mamuse tu iboto ni pahompo namin na Margariban. 12. Saya ada ma tu bersinabun. Gabe bukan. Agar semua ni ma kantor di ulos nabun pasaton nabi sambunan hari. Gabe bukan. Pada baik ma coba ide na masak MSC Beraki. Gabi mang gabi. Jalo. Jangan bertanya. Bangsa MSC Beraki, sama-sama paling dingin, sedang berbadaki, siap tiada kalian anak tirajan kami, bahagia merasuan dalam baik Allah. Siap tiada kalian anak tirajan kami, bahagia merasuan dalam baik Allah. Bangsa MSC Beraki, sama-sama paling dingin, sedang berbadaki, siap tiada kalian anak tirajan kami, bahagia merasuan dalam baik Allah. Siap tiada kalian anak tirajan kami, bahagia merasuan dalam baik Allah. Musibah kayoko, satu hutan dinahi, di luar tadau, bawas merohani nahina, di rupiah, siap tanah perjalanan, di luar tadau, bawas merohani nahina, di rupiah, siap tanah perjalanan, di luar tadau. Musibah kayoko, satu hutan dinahi, di luar tadau, bawas merohani nahina, di rupiah, siap tanah perjalanan, di luar tadau, bawas merohani nahina, siap tanah perjalanan, di luar tadau. Jadi mau lihat ma dihamupad dinamik. Itong songo ni torsani ulos na boyo pasahat namin. Siyan hami bonani ari di bagasan tikyon. Lasmaro hamuna. Asa dohono namin songo natin si dua na madok. Asa si Titi masih opa gulang-gulang pangarahon na. Mau na itong songo ni ulos na boyo pasahat namin itu hamuna. Tuhan tama na basi kopo kudang dihamu pasu-pasu. Matu topung. jadi ilo dihamu amang boru nami Gabe tulang gabe. rohami jongjong bison hula-hula na marhamarangki dua mayate kepala naborki dialap amang boru nami jadi dua datang pasahaton nami Gabe tulang gabe. Lalu di pasahat kami maju saya ada berjuluk melawan persanggaman mati amang boru Oh, lo tulang gabe. saya ada perpunguan motu anak keparan ni amang boru nami Sada. perpunguan mamusia itu guru 2. perpunguan mamusia pawapusian anak 3. perpunguan pawapusia buru 4. pawapu pangkuaran 5. saya ada mamusia itu nama hamarangi amang boru nami 6. saya ada mamusia itu botona 7 tulang. saya ada mamusia
alarodo peparan ni amang boru nami saya ada maguse amang boru nami apala Bapak boru tak tapi dohon. olo saya banda tu si ido waluma jadi tersongo ni ma partording na mula siya margataba Jadi itulah. baju hula-hula nami yang butuh tadi bata tu rajanya amang boru nami baik mamang gudang mau partisi. Adakah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan? Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Oras. Jadi ala dua akan ngamang baru hula-hula nama marangi. Tersongo ni mamu saya partording na sanay. Ale Roma tong bere nami ma dorot ibe bere nami sada pancaloma di bere nami. Iya, buat Walu do tong olo. buat lu sosin akan ini. Iya. Tapi emang berencana kita berusaha. Asa pasato ulo sami tu bargelengan nami. Kama gudang mau bartu siya mangol. Selagi aku masih tua, bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu Santai amang baru. Di bere nami di bere nami. Pakailah hidupku itu tujuh selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi. Ima ulos pasu-pasuan mangulus ibadah mai iha mau manggorong mulo mangulus todi Tuhan taido asada horong ma songot hata nama Tuhan nama doktor tiboy na tiang rumah tu buat tiang sopo ngatibo umurnya manggorong so tibo ma dia umur ni akan ompos asada horong ma Jadi. bulan-bulan nama barang ni Jadi si bola. jadi so papa nyulos siap kami hula-hulamu hula-hula nama tina dohon Jadi si bola. perjono tu ni merenamyo Risma Serbe itu Itu tulang itu. baru pertemuan Paupus yang mana Wali pertemuan Paupus yang baru siap baru tuhela no baru nami perpemotong. hela nami itu di pertemuan bah hela nami nama elok baru si boro Oh iya iya. 10. wah di hela nami ro adong do ibu kamu ro Paupus nami Iya. dah Kalau salah ni hela muni. Iro, ba dia mau permusim nami. Nang mga peon ulus mami tu pinopar ni bere nami di som. Bamba musik mo permusim. Sha-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la, oh, oh, oh. Sha-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuatkan lagu pujian, tinggikan namamu.
Jadi song lima siap kami hula-hula muna hula-hula nomor tidur marga Siboro. Melihat mak. Mulai di matulang. Molo pa nakining torok hami akka hula-hula marga Tabban. Olo. Sadado anggo urdo nami. Olo tulang olo. Ala jadi roh hami lungaing hula-hulam. Hula-hulamu, hula-hula na poso. Jadi tulang kali. Ima pangulian ni anak kunni amang boru nami nasa rinatuan. Tersunong mamang boru buat kami ulos si Torkorambu. Jadi tulang. Kita nami dito matkaribata ang giat dipudi ni amang boru ulutorok akka pinagparyan akka yang aktorna pagkatik kinamangihot. Matutu. Jala tayang nami to matkaribata aslang kajang ma umurmu perlu ma pinagpar ni amang boru. Tersunong ma perdalan na amang boru. Jadi tulang. Pitu yan akon ni amang boru nami on. Ino tayo amang boru? Olo itu. Tulungan. Burdo anak. Olo doot anak. Risma sal nasida. Mulai ate. Sadama non tupahoppu pangguara. Jadi. Sadama perpumuan siananak. Dohot sada perpumuan siapur. Sia tulang. Sadama muse tu. Berenami tubuni lainami. Bawa. 10 tulang. Sadama muse tu ibeberenami tubuni ibotonamion buru. 10 sada tulang. Sadama muse tu namar hamaranggi 12 tulang. ayamang boru namion. Iya. 12. Sadama muse perpumuan tu ibotoni amang boru namion. 10 tulang. Sadama muse amang boru tu bereni amang boru namion. 14 tulang. Sadama muse tu ibebereni amang boru namion amang boru. 15 tulang. Akamang boru. Dari tulang. Muna akka namar hahamaranggi. Hahangkini amang boru namion. Dari. Unang gabi marsisarita kamu. Nang namardika kami dihamula akka namar pinudoh. Dari tulang. Ay akka amang boru na burju. Kuberek kami do di julo nami do lain nami yang mana bisa. Apalah dongan dia amang boru nami do lain nami yang masih suku-sukulan radot hamuna akka namar Dari pinudoh. tulang. Sadama tu lain nami yang mana bisa. Iya, khusus kawani besar. Sada. Tama. Na mangihut muse sadama tuhamuna parsinabul na mangulahon. Gabe tulang, gabe. Gabe tulang na berju. Ya, 10. Ay bagi bigyan ulos tayo. Mga ben. Rohami di son. Hula-hula na poso. Niya mangguro namin. Margatap pa do. Gwar. Pasahaton ulos si Toro Rabbo. Ulos na hapal doon ang gorihami jala ulos na gatsa. Molotungpe nililuluson. Nang hot sa mga padohan namin. Alay pita namin may tumataribata. Ang giat ko akatik kinamangihot. Asa man tamamaso maon. Isudi pinopar niya amang guro namin nasa rimatuan. Alani, amang pade namin. Asa hulida kami jolo. Akka pinopar niya amang guro namin. Baik kamu majolo, bidang-bidang ay si Batay. Ibang
kanima pitanami maitu matarebata ang giat tangima matarebata bidang yang nami dihamuna sa luhutna pinoparni akka amang boru namion matutuh. asa tentu dia pihamu mangalakka dapotan mahamu persaulian asa hot semanihata di situ tua asa pinakikon hujur di bona di kapia tu dia pihamu mangadului mulu akka amang boru nami sa luhutna pinoparni amang boru namion di simahamu dapotan persaulian Matutuh. Baijo abang pandai nami nasa sa promar memei babae. Ya. Siu opuk siu. Siu opuk siu. Ido. Nunga satu masat kami Tuhamu na uros nagacan do tarbu pir kita nami at tamat na to debata dihamuna sa loob na mangboro nami sinaga kewarna sa mamu gabian jana oras Matutuh. dang madua hami sungod dayo tua sadaro hami sungod dayo nai Iya. dosro hamuna majalo uros holong nabi nuan ni hami angka hula-hula muna Itu lang gabi. sian tulang bona niari hula-hula mamarangi hula-hula Poso. Ya. kamu sana naik di san rambut ang ginuli no ay dire tutur raja Isiboro agamang baru salhun na anu pinopar ni amang baru nami nasa lima tuong Ya, itu lang. malo nakining ulos na martohonan bebenahu pasarkan Huhara hami do, hugoko kami do hami namar dongat tubuh. Ya, betul. Marangni, dogot raja ni muru nami. Amang boru dang alagi asli roha. Itu lang. Alai lasnonya roha gajang murni amang boru. Molutumpe bebi nasari ima jo korwa tikki na bilay mo tuhani. Ang dia baik majolo nebege kilay kasihnya seperti sungai.
kanadengkan. Dinang kumasa hatami Tuhamu akka pasu-pasu. Marhite boraspir. Orang matu akka pertor diomuna tujuluanon. Dihamu peparani amang borunami saluhuna. Marudu tusihu pasa hatami do ulos na gajang si torok rapo. Anggiang masoon hatani ulosi. Saya gajang mau umur dihamu. Torok ma dihamu akka peparan. Soon hatani na tua-tua ron aman dok. Asa si titi masih kok golang-golang pengarahuna. Kung sonipe parhidian ni pasu-pasu pasa hatami tuhamu para ni amang korunami on. Sa itu hatama manabay aka pasu-pasu. Kami nung natakas na hukasulyo kami. Paso-paso ka daw nilo na rin lang pinasa ako na dihami. Kaya doon namin nagkaksunatan ni si Dua. Hari lang mga bahal ko doon ng narulian. Raja na ni Raja Bulon. Oras man nilang nagsalo. Malipagkabete ko punali na mga yan.